زول الزول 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 فاطمة مسلوب الزول في اللام الزول في اللوان الزول نبيلة عسلامة وتما ولا الحمد لله سوال عليكم سلام عليكم ورق صفصاء سلام عليكم شكرا ورق صفصاء سيفاكس الزول الزول ليلى مدان عسلامة بونسوار سونيا زول في المثل عزيم كتيليض أميرة غزول الساقي أميرة خمض شربة هذا نوع غروم الفلفل هذا نوع الجواز دي الفور يوف القغاطة يكني دي الفور أكت فارتينو يازير اليوم ندير وحدة القغاطة في الفور نديرها بالأجنحة الدجاج ونزيد فلفل والكسرة شاربة راهي تطيب خمسة وأربعين سنة سارة تمغار على مازال ماشي تمغار فكان العبدي سارة خمسين ستين سنة تساوي انت ماشي ضمغار أرواح في لغة عيان تساقي روح انت اللي كل ام اوا السلام عليكم صح عيغ لها عيغ ام اوا دزل كني السيد مع اميره يوسف غاتا دي الفورس كورجيت وكذا البطاطا اسا نوتي فرتينو يا زيرو دا نو غروم دا نو ارنيغ شربا دا نو غي فلفل اكل لا سالاد ماما الزوله كيموش اسليمه وتمل عالي ام سيلير الله يسلمك ماما اه يضغط شوية لي كومنتير الزول كاتيا سلامة سلام عليكم وعليكم سلام حسين بصراوي اهلا وسهلا شلونكم الزولة نيسا الله يبارك فيك نيسا صحيت الحمد لله حسين سوال عليكم شلونكم الزولة نوردين عسلامة صحيت سارة الي لا مدى انا كنت على 70 سنه دنيني مش طوحيف كنت على 70 سنه دنيني مش طوحيف الزول مامون عسلامة لي ماغازا اي تركي مامون لي ماغازا لي ترك و 90 انا دي لي ماغازا ني كارفور ني اوشو ني ليدل اكو استفضارا أطافو دي لي ماغازا سبيسيال لي تركيين أتنداقي ديك خوات شافو مام تلا ماغازا نيوني تركيين و تسعين ألا تلا دين الجهة عندي تليكن لا بونك الزولة فضيلة مي العاليث مليحة إذا شو خمعة ساقيع زاري فاسني وك بوان ها سباف و سي وثورة سي خماد واقية دماغ داي فلفل زكوا زاد اسما في دار داك في دار وسي ثمور تا براتيك تا كونجيلاتور يتاغر ومن بعد الزاق تقلوبو ومن بعد واقي وادي يزود يخمتي بالروشين ابري شو سخما تذكرا نوع وس قرار عس اثير المرقه كاني كنتي بالروشين الى قرا راح خما سمن مع سمن يعني راس الزيت يفل في البابريكا يفرد دكاكي ها يفل في الزقوا تلمو لي كونجلي ومن بعد خمتي بالروشين ساعه دخت غور بال ساعه دخت والو ابريك في صفه هذا شو صفه وكي خم دكتي بالروشي طرخ مع سكاكي وعليكم السلام ساره الزول فاجع سلامه بلا مزيه مامون اتفض ديني ما جازني تركينا مامون مانت لا يوثك ني دي بون دي ساعنا تص في الفلاقي يبارك فيك سيرين فوالا صافي فكرة غا سيتخ مع سمان شويه نزيد يوا دكاكيا يفلاس كوا نورمال
أدني لي لي زانك عديو ثورة واقية أتخمغ غوشي أتخمغ واقية أتسني غاكية حواجة راقي البطاطا ديروا البطاطا نقطعوها هكا رقيقة دمع عبد البطاطا يزم أختك تلقى قانت ولا ركنا مامون خطا زيف فلامي دي ساسي سمو في اطيا سا كونجيلاتور ابري اسي دكسوت اي توغ دازرو ابري دزختك سولولو ني تقعك نغروب ومن بعد الزخت قلوب ابري خم دوك تبرروشين يا غاضية تضقرا غتخم ضال مرقا ويفتي ولا ابري وفي راس دليدي خم عاس امان ومن بعد راني خم خطوك بيا كوامان ومن بعد راني عاس الزيت يفوت دكيك اذا مخالف ها Inès, elle a dit pourquoi t'as mis le paprika dans le congélateur? N'ta gwaad, t'as winti de 6 mois, t'as gagné sa frigie à sa congélateur. Elle est où Flora, ma chérie, il l'a mis de mi. J'ai déjà compté. Bien sûr, Kimouche, Inch'Allah, t'as nova. Miette, c'est la nivon. Moi, j'ai mis de la patata, t'as ta hake rqiqa. Haouli, gizma la patata, t'as rqa qan. شديت القرعة دمع تاكور جاتك زعما حتى كالي غوندال تلقى قانت ولمت لي تحب دير زرودية دير زرودية الزولانينة فيني بغانا تخم كاغوطة تخم كاغوط لي غوندال الزولة كيكي عسلامة والله الحمد لله سول عليكم زاكيد ما غد في فرتين ويا زير نزل فخت نتوك بيا تفنتي دي الوقت والسناقي تاع الموسعة نتاع الريش عمل ساعتين صباحي تصا ازول في غو سابرينا سالو سافا كيكي جيم بيان تي زيدي لي بيليك مامون ولا جوت ولد الواقي اخذ ماء البولي هذا نو اخذ ماء البطاطا كورجيت هنا درت المسمسك سمسكن الحش هنا عم يسقان تعرف العقدة الزولة فريدة العقدة ولا درت العقدة ذاكي خذ المغطرة خذ الياورت الناتور رني غاس اي فلفلة قرحان وين يستناري فلفلة قرحان وسي خدم على رني غاس بابريكا رني غاس لي زيبي سبيسيال بولي انت فهمت سي تركيين داني واقي وختي سي تركيين رني غاس الزيت راني غا شوية الكمون راني غاس ليا مامو قاه خماس أغوم سوجا سالية خماس أغوم سوجا سكري فوالا هنا شدت علبة ياورت الطبيعي وزدت لها باردون راني غا سي فلفل أزكواق راني غاس لوفصال راني غاس تيشيرت الحين خصنا ناخذ ميكسور في بصلت في الشير في فلفل تازكواغ راني عصير خليوت ناتور راني عص بابريكا راني عص لي زيبي سبيسيال بولي شويه فلفل قرحان اغوم سوجا سالي اغوم سوجا سكري بوفر نوار مازالو نخدم غير خدمه غير داكيا الملح خدمه غير داكيا راني داك الملح هنا راني عص شويه الزيت هنا درت البصلة زدت لها ثوم وزدت لها فلفل أحمر ومن بعد زدت لها علبة الياورت طبيعي وزدت لها شوية فلفل حار زدت لها توابل مخصوصة للدجاج وزدت لها بابريكا وزدت لها زيت الزيتون شوية الكمون دونك نديرو الملح اي فلفل كحل هنا واش تعوضوا لا روسيت يوعر الزول انا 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 عسلامه ينام سلام عليكم مصطفى صديق الحمد لله سول عليكم مع سلامتك ماما تعطي سي مو كي لي جوتورا الزول حسين صافا الحمد لله صحيت ديدا ديدا الزول في الموت ما الزول سميه السيد خمار الكراتس الكورجيت
بون دو تيغ اتخما تيفارتين اقويا زيا دانو غاغروم اطاسي دي قانا فغروم تعود غاس نتبلا روسيل اتخما شوية لسالات ادانو شوية فلفل شار بفنس تبا الزولين دو دواد دي عسامة ينام امي سيدة تعزي صفا يسيم لباس القزيم الزولة كوش الزولة حورية امزية فغالضة سخامي منع مازال الزولة يانيس العسلامة الزولة تسعدي تعسلامة أيام وعلى تحذين ديجا سخمع الملاح ندير الملاح ندير فلفل كحل C'est la nourriture, oui. Les poivres noirs. Oui, cette sauce est magnifique pour tous les plats. L'amden, Azul. Ali, salut l'amden. Salut, ça va, Kiki. J'adore tes recettes à Firouzida. Azul, Flora, ça va. Ben. Flora dit à sa maman, le mari de Yam. Yam Azul. اه يمو صافي رحمه ربي ولا ولا خماس كومونتيري اللي سدينا يمو صافي رحمه ربي ان شاء الله يحسن يزد الجنس ان شاء الله خير وين يمو سناك احسن ندير الجنس سالي مدام بريباري كو اجوردي ساميا اسا يا ساميا خمار غراتا سبون دو تيغ الكورجيت السلاد انا غاغلون الفلفل لا سلاد اقلق مات شويه نشربه سافا في روز ليندا تورا اس نخدم شويه فيني بغا نستنو سيترو سانو سيترو لي تحب دير العصير ليمون دير العصير ليمون كنت حميل غير القرص ديال الماكله استفغال البنه شوفوا يا البنات اللي تدير العقده في الدجاج لازم تخلوها 6 سوايع ماكسيموم اتونسيوم يغلي تجلب في سواكيت خممت تجمت ماكسيموم 6 سوايع 7 سوايع يمكن حتى المباراه كنت دواري اون ديريكت سي بور سو تخدم غالا سفريجي دير صافي سي ميو تخدم انت Salam alaikum ma soeur, ça va? Tu es très belle, Mila. Azou Felem. Azoula Mila, salam alaikum. Farah, m'doula, soual alaikum, et belle fik. Tes recettes top top. Voilà, on a m'tit khadme m'tit salam m'tit safriji dir. Amma, ma hoya m'nta ma achat souya. Royal. Aka bachad yivnina, ou yazi adhania. Hadja yako ya yinsin. Yelo bsal, yifilfil. Plus de partage, plus de partage, Linda. Oui, moi aussi, je lui ai envoyé un message, Lila Menden. Voilà un peu de citron, Lila Menden. Ouais, c'est même peut-être même citron, hein? Oui, il faut plus. Maman a dit qu'il faut plus mettre de 4 heures, Lila Menden. Eh, ben, il y a une kenya. Va faire un mac, hein? Alors, quand tu es limp. Maman a dit, Yasmina a dit. Vous voulez dire maximum ou minimum? Oh, ça va maman? On a la radio. Elle mousse, le moussard d'ars. Elle mousse ou te mets, tu me décolletes. Vous avez un lit mousse ou te mets. T'as un mousse, tu m'as regardé sur Facebook. اصلا سي وضع تاع زيا الى فامي لا فامي انت مدا كلتيو سينا عطي رحمة ربي وتمات سين كي ماما اتصدد كرضا اتصدع بوضيم والله والله بيا سونامي ان شاء الله ديدا يا انا مشطوح دي العمر روح النوم على النوم وانت وقع حيدنا الحباب والو لا شوك يا صبح حقي تلموكش مع فيسبوك ولا تخدم الحداد كان عاوتو قموث النظن
مشيني على الكوراج هي ما كوبين يعني تحملت تنزهلي لايفيو لا المستوى الدارس والله شتو انا يلي ندير الغربة من ميكاني دو سايل لي سير داك فرنسا صغارة هي Tu es une femme formidable, Yasmina. Sahita Yasmina, elle mérite même qu'on te fasse un tera. Eh oh! Je suis midi, oui, Naïl, mais elle dit que moi je suis fou. Voilà, Rin. Oui, paix à son âme, Inch'Allah, Lila. Inch'Allah, Lila, Dina, tu es Jawis. Maman, on peut parler d'un truc qui nous fait rire et tout. Hein. Parce que. Ah, Rin. Bonsoir, Saloura. Est-ce où le Firouz Choupi Choupi, Chounette. Pichounette. Oui, Pichounette. Est-ce le Pichounette Allah, il s'en met Nadjad. Allah, il s'en met Nadjad. Ah, tu es le Nahad, Nadjad. Aslam Tek. Bravo, femme Firouz. Sahita Yasmine, Dormir. Ta photo de profil elle est trop belle. J'ai rien, détente. Voilà, Ferdaïn. Asna khdema kagin, dirou hakda. Maman Pichounette, elle a dit ça va ma chérie. Ça va ma belle, ik mini. Pichounette, yemma, fleya. Pardon. Ik ma saazi, ça va, la oui. Yemma, mathmathnim. Chedha khkmanina. Il y a un commentaire en arabe. Pichounette. مازال مازال إيما جوسكا 21:20 بقى لي اليوم يا رمضان مازال ليا زكيا أزول وزنا عسلامة يما وزنا وي جو شوية في الفلك حل بيشونيل a dit oui je vais bien on va tous bien الحمد لله هلينا صحيت تاع سميتك شمال ديرو شي من البلاح Maman a dit le rose bonbon te va à merveille, Lila Mouden. Monsieur Le rose bonbon. Sahita Lila, une merci. Maman, tu l'as pas acheté à Sia? Non, en fait. Je déménage bientôt, Pichounette. Yeah Ça n'a pas de Lila. أكيد جينا سعدية أنينا أزو لا فيرو جيم جيم بيان تي لايف أمير بير دو باراد أزو فلم أو تمام ستيلي أزو لا أوزنا أزو فلم كيس كو تو في فيفي أزو لا أمير أزو لا مزير غير تصصر عرفت صلاة يا مزيغ أزول مدام فيروز برافو عمار جي ديميناجي أزول عمار أسلمي جي ديميناجي جوست أكوتي جي أشتي أون ميزون آه بصحتي كانينا بيشونات أو لا شانس بصحتك يا عزيز إن شاء الله على خا ما تربحو بونسوار فيروز كومون سافا دي ستوبلي سو كو تو Maman a dit t'as mis quoi dans les patates genre la sauce. La sauce, remarque le salt. Elle n'y a pas de chef. Elle n'y a pas de poivre. Il y a un poivre qui se remarque. Elle n'y a pas de yaourt nature. Elle n'y a pas de commune. Les épices spéciales pour lire. Arôme soja sucré. Arôme soja salé. نيراس بابريكا شوية زيت أني عا شوية بوامين مش عطاس توك تدني غامين أني عا شوية بوامين شوية مش عطاس مش بزاف أزو لا فيروز ومن بعد تسميكسي وتكوش كميكسور فوالا أزو لا فيروز
ça va, Firouz, la fille. Non, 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 et tu rajoutes de l'eau. Où est-ce que tu m'as la main? Il y a de l'eau. Où est-ce que tu m'as la main? Ma dérouche le ma. Cette sauce, je vais l'essayer, Lila Meden. ان شاء الله علي لا علي لا سوساي خمرتي ديال اليوتيوب بارطاجي غدا فيديو ني على سكلينا باش تواليمت يعني بانس كشمع لا شان يوتيوب حتى في لا وسيتيا زعما انت تخمم طيا زير زعما انت تخدم نتا ما نشوف لي كاطوا تخمم طيا زير تقدروا ديروا الوصفه بلا دجاج ديروها هكذا إي ما عندهاش الدجاج ما ديرش شو بليغاتوا ازن الروزا كومون تشوي بيل اسينا كمي عوزا بياكل نتي العالية tu prépares quoi Firouz elle prépare un gratin puis après elle va préparer de la salade et de la galette et après elle prépare du piment et elle a déjà préparé charbon voilà. C'est quoi le nom de la chaîne, s'il vous plaît, Yasmina? Cuisine Firouz. Attends, partagez le lien de la chaîne, de la page. Attends, dis-nous. Hein? Attends, dis-nous. J'ai dit non, Yasmina. Yasmina, attends, le lien, oui, de la page. Je vais te tester un autre zlodia. Tu peux dire que je ne me dirais pas. تقدروا ديروا زروديه قطعوها هكا دوائر بس زعما متكر لي وندال ولا في حدايين خصنا نوكا لا صوصاليه D'accord, quand je veux une recette, je rentre directement dans ta page. Lila Meden. Attends, les recettes trembler, Lila. Il a chaîné ou attends, les recettes trembler. Dans quelle page, s'il vous plaît? C'est sur YouTube. YouTube, Yasmina. Dagi, dagi, Yasmina. La page à Guinino. Martine Siglina. Merci Firouz, Latifa. Ok, merci. Ça marche, oui, poilu. Cuisine Firouz. J'ai mal. Voilà, t'es réveillé. On va se remarquer car le poulet est guère. C'est rare de trouver une femme formidable comme vous sur les réseaux. Yasmina. Yasmina. Voilà, t'es réveillée. Attends, voilà, tu es en magasin. Attends, كما بغا نتا تخممت البولية كي كاع تخممت واقية
Merci Firouz, tu es adorable. Merci beaucoup pour tes recettes. Moi aussi, j'adore ta sardine. Même si on a ta sardine. Juste un autre client. ولا تحذينا تيرا غالفور إذا كيكا لين دادوا دي ولا تحذينا تيرا غالفور ثورا صحة فطوركم صحة تبشونات أنا ميرتي ما شاء الله سي مانيفيك حميدة ألي أونيك ليندا أما يبان ليندا طواليط جات خمرار اما يبوا عطوالي ضد يفغى ما شكيت الفور 180 شعلوا الفور 180 درجة اون فان دو كاليتي ليندا بيان سور توجور رافيسون اي سورتو شاطرة ما شاء الله عاد ناخذ مغروم ثورة Toi aussi, tu es formidable, Flora. Tu es exceptionnelle. Lila me dit. Attends, Flora, Lila. Adlia. Tu es forte, ma chérie, pichounette. Avec mes rosas, belle pichounette. Elle a dit que la mousse était gagnée, non, on va se remettre. Regarde, la guerre, soit un euro qu'elle, quoi qu'elle est venue dehors. Que Dieu te garde, Inch'Allah. Bon, peut-être que même t'as qu'elle est brochette. Non, tu peux me dire, faut. C'est quoi la recette du... Là, je viens d'arriver. La recette du gratin ou... Essayez comment de le gratin, c'est le pomme de terre, courgette. Elle n'y a pas de tifatine ou yazer. Pas de boire un rhum. Elzoul, Firouz et Léa. Elzoul. Je vais te dire ça pour. داين داكي طاسيل ديال قاجا روما مكيس تبوا داكي خما تسومو الفينا سالو فيروز او من كنت ما بغا دي فغا ضبع عند زكوا الى ها سومو الفينا صحي ولمتك شويه نزيد سالو فيروز جو تيم بيان تو اي تا في مير دو ميزون فلو اس خما سا شي لا ليفر بولونجي 7 غرام ما شاء الله فلورا تي توجور ا كوتي دو مامون ابليا خماس الكمون إليزي بيسنيا ماما il y a un commentaire en arabe je vais les faire pour mes enfants mais maman Yasmina je vais les faire pour mes enfants mais sans la courgette mes enfants n'aiment pas la courgette eh ben oui خدمتي يا يا غاش تشم تو سانكي تشوكاني شوكا تاع ميت لا كورجيت بي وي خماس الكورجيت نيكيا يا وا زعفا سي ماما جي اي ياسمينة دينا نياي وي ياسمينة خميت البطاطا كان سلام عليكم وليد ماما تو غانجوتي دي سكولو فوالا درت السميد الناعم زدت لها واحد 6 غرام تاع خميرة الخبز نزيد لها الزيت كوكو الملاح كوكو Maman, est-ce que tu es contente? Je t'ai ramené un. Bonjour, de Will Annie. Science. Science? Oui. Science, c'est un bravo. نزيدو الزيت اسانو الزيت نكيني حملا صحي ولا شويه نزيد باش يدي فاكا ما يسفقروش سالو شيري كلارا الزولة كلارا Pour réussir la galette, il faut sucre pour que la cuisson soit à merveille. Karima. Même l'enlèveur boulanger à Karima, il a. Il se fout dans le mec là, allez. Mais tu sais, à ma sœur, il y a l'air. Juste, je demande à ce l'enlèveur. La guide, je te dis, il faut avoir le menu de ce Salut Firouz. D'accord, c'est Lila. Ah, Lila, Lila.
Salut Firouz, vous êtes ravissante, toi et ta fille, mère de mes enfants. Ah d'accord, c'est Léa, oh là, tu es magnifique et adorable, franchement. Merci. Des enfants, machallah. نسخني فاسنيو قيم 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 اينا باش تسكى واش ابيس با ولا مي زامي اثنا ما غامل باش تحول غاله ما نديرش بزاف الماء برافو ليا ميرسي لان سميد الناعم ما يشربش الماء اولا انا غادي نستلمن اغو ما يحلو ليا ما عم يخسر كي تكثروا الماء ما تخرجلكش الكسره مليحه صافي نديرو شويه شويه برافو ما شيري بيدتر tu seras médecin ان شاء الله ياسمينة صافي ويد اه دي سيونس ياسمينة الله يبارك دابيتود شو نيل اون سيونس بو وي اون سو دو جي تي راني جو بونس تي راني اتان مي با لا جي بون فيت بونسوار سي كوا بور اوجوردي كوم ريسيت اي ميرسي دو ماوار اجوتي ميلاني اوجوردي Aujourd'hui, gratin. Elle a fait du charbat, plus elle va faire une galette maintenant. Elle va préparer du piment et elle va préparer une salade. Voilà. Ça va, Léa, oui. Bon courage, Firouza. Merci. Prière de me dire, c'est quoi ce terme? High school. ايس كروش اشفوا اه ايس كروروش ايس كروروش كروستيون وي فوالا فوالا توجور او توب ايس كروروش ايس قرموش كوني قراص ايس كروروش مقرمش كروستيون برافو ليا بيتيتر tu seras médecine inchallah bah moi j'hésite hein médecine maman c'est 11 ans de اما دوغات سمغا وي فوالا سي 11 ans de test نورمال مو جو بيغ مي تون با نو علي لا لاوان با وي ليكول وي اش خاص تبعضيه با دونتيست سي 3 ans سي بو با فري دونتيست سي هي 10 ans 3 ans 10 ans 3 ans دو شو با بيتيت سي 3 ans ou 10 ans لا نكونيو بلاد 7 ans الميدسان بقى لا سي 10 ان سبع سنين ديك مورت بقى ازول فيروس فازيا عسلامة عسلامة كوكو جيم بيان تو سويفر فيروس عسلامة تن ما دموزة فلورا فلورا اش بو ليغ لي كومنتير دو ما سي تو ليا توب ميرسي فازيا Faites attention à tes études, vous êtes notre espoir, Yasmina. Oui, toujours actif, Chab. Voilà. Tu es magnifique, que Dieu te protège, toi et toute ta famille, Mélanie. Elle a raison, Hiki Fazia. Bah, on se sent. Hiki. C'est pas grave, 11 ans ça passe vite. Ça passe vite, oui. Non. Après qu'il y ait des Français déjà 15 ans. Déjà 16 ans. 10 ans, la Ibérique. Mais le mec est de l'Olo. Ouais, en 2000. Ah là là, frère, docteur. Ah, il est de faire docteur, ça s'est oublié, mais Maman, là, tu se fais de maman. La belle Ikea, Linda. Tu es une bonne élève, tu lis rapidement les commentaires. Bonne continuation dans ta vie, Lila. Voilà, Lila, tu as les commentaires, c'est guère.
Oh. Elle va passer toute sa vie aux études. Elle est ha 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 ha. Vas-y, coucou Florinda. Oui, on veut un médecin cabine. Voilà, Yasmina. Bonsoir Flora, je vous ai écrit depuis tout à l'heure et vous n'avez pas lu. Voilà, voilà. Bah, ça passe vite les commentaires. Hein. Regardez. Ok. Ma Firouz, t'es partie chez Aïma Zizou. Alors, regarde, elle est signée à la Khamis. Biden. Signée à la Khamis. Ezul, ma chérie, Flora, Lila. Oui, on veut un médecin kabyle, Yasmina. Bah, il y en a un. Ou là, je te bats avec des Français. Ou là, je fais. Si tu te. Ok, ok, il y a un coup de fan. Ou gagne ton bas, c'est les portables, n'est pas ça. Ah, non, il est. Moi, j'ai pas besoin du portable. Bon, on va faire un mec nier. Bon. Mais maman, moi je veux pas le portable, je veux sortir, profiter, partir en Algérie, partir à la plage, tout ça. Hein. Mémé Goumous, allez là, Mémé Goumous. Moi je comprends pas le cabine. Pourquoi? Hein? Elle a dit pourquoi pas Poupa. ها وليك الكسران تخلي هكا تستريحو اتن لا باتني تجي هكا سي ماتر مارج لا سالاديه نعيف الفيل اتركو هالي تستريحو ماما tu veux je fais médecine dentiste ou ما فاضي ميديسين لها ما فاضي دونتيست لها ما فاضي فارماسي لها المهم ثلاثه ياكي اعطى بيلوت Ça c'est 15 ans. 15 ans. 15 ans. On dirait que 15 ans. Dans l'école. 15 ans, je suis trop Mais non, 12 ans, 13 ans, 15 ans, 13 ans. Je suis trop de mal d'accès, mais maintenant tu coûtes 10 ans. Moi je veux pharmacie. Hein. Moi je veux bien pharmacie. Hein. Être pharmacienne. Hein. Moi je veux bien. Tu parles très mal l'arabe. Moi je sais pas lire. Hein. Ah, qu'est-ce que tu dis? Ah, je sais, je sais. Non, je parle pas à toi. Oui. À moi, Yasmina. Ah. Après, elle a rigolé, tu vois. Voilà, t'es rien. Attends, la salade, la Alice, mlih, mlih. Les enfants, ma vie, elle te regarde. عندنا كوبي لا سالاد فوالا سي 12 ans ميديسين في الجزائر سيتو لاكي زعما هكا ازول ميز انفون ما في سلامين ما ميز انفون او ماما جو بيان تا سالاد كون تو كوبو ان بيتي مورسو سوتي وا سي جيمي تي تو هان وا ترو بون كون قطع هكا سلطة صغيرة 11 ans ou bien 15 ans c'est pas grave c'est le c'est je peux retourner à l'école je reste même 20 ans bah ouais bah on perd notre temps je ne perds le temps d'accord maman moi je veux bien être pharmacienne dentiste médecine tu vois moi je veux pas ça non. Ou bien maman chef, je suis chef, hey. Chef de cuisine. Ak menara. Afkad fa chef cuisinier. Naïs mjmoujem. La chef cuisinier. Oh la chef cuisinier. Naïs fa de chef.
Et alors, il te faudra un chef l'hôpital. Bah, c'est pas nous. Elle joue. Ah, il te faut un junior. C'est quoi? Junior. Ah, pour l'hôpital. C'est l'hôpital. Junior, mais c'est l'hôpital. C'est quoi? Après, il est de mécanique. Mécanique. Ah, c'est pour demander ton mobile. Ça, c'est 10 ans. C'est vrai? Ouais. Ah, choroto. La choroto. Mécanique d'ISO. C'est quoi ça? S'il vous plaît, répète-nous exactement de la galette. Maman, elle veut la recette de la galette. La galette, ma semoule fine. Elle n'y a pas assez de mêler. Elle n'y a pas assez. Je suis allée vers Boulanger. Toujours demain, je suis allée vers Boulanger. Je me dis, pour aller au même des gars. Mais tu sais, à ma tête, je dois dire, chouf, non, juste. Je dois dire, je suis allée vers Boulanger. Je suis allée vers Boulanger. Elle n'y a pas assez de zit. Je suis allée vers Boulanger. D'ailleurs, خطاني ما خمعه شويه نزيد ثاني عاد يخسب بيا ابري تفرد وغرو مني من الكاطو فوالا ياسمينة ما قد شو مدنا طاطاس ياسمينة واش سي ما شيري ان بون دي سولاف ميزا خما واحد ان كيلو يا كاكيا اي دو ميا سمول فين ارني غاس سال واحد ان كويارا كافيه كاين سال سا ديبون الملاح الزيت خمغاس واحد الكاساكيه شيف هذه يسعوا واحد 100 غرام فوالا الكاساكيه 100 غرام ماشي 100 غرام باردون 180 المهم الكاساكيه تاع يلوم قران يلوم شطوح لا شو كاينير واستحول غرامان ما الا خدم غاس الزيت قال غرامان شويه شويه تعريك يا اخت صغراس اختك هي تعريك شويه وغرو مني مامو عادي اي ا بروبو دو ما كونت ها مامو عادي سالوي سالوي شيف ا بروبو دو ما كونت اش كوي بعد نخمق له تنامي مي عاوزة بليلة ومن بعد خممت امان سولاف خدم ضمان شويه شويه امان يحمان بلا مزيان سولاف شو تحوضات تصبو مخطط سومو الفين والسلامان ما كان سومو الموين اتقال شويه شويه تصغر صدك هي تصغر صد وتعرف شويه ومن بعد طيات قال تصاشي هنا ادير شويه ان شاء الله سولاف صحيت Voilà, je suis atteinte de mes marches. Là, on est pas très grand. Mais moi, je croyais tout petit. Cours. On se donne l'achia, on demande l'achia. On fait tout pour que nos enfants réussissent, mais eux veulent pas. Si, maman, tu veux que je fasse quoi? Je vais te faire ça, Donty. Ça va te faire la roue, mais je vais te faire quoi? Tu vas être chef cuisinier. Non. Je veux pas ça moi. Dans un restaurant, McDo. Non. Je veux pas ça. Moi je veux être. Je veux vendre des médicaments. Pharmacie. Oui. Pour que. Si tu vas être malade, bah je te donne. Mais d'ailleurs, tu me crois que je suis mignon. D'ailleurs, tu te dois battre. C'est interdit. Mais non, mais je paye. Voilà. Et je te donne. Et ça. Tu fais quoi, madame Coeur? Elle a fait un gratin plus. Là, elle va commencer par faire la salade. Elle a laissé la galette de côté, mais elle n'est pas encore cuite. Gratin, la salade. Et du piment. Arôme, charbon, poulet. Oui, oui, tu n'as pas dit pour aujourd'hui, nos mamous. Afirou, je suis assistante maternelle, mais alhamdoulilah, mieux
l'ingénieur. اين تغرى العالي ثو تما ما فريتش شيختي لها المهم كانوا تصفرن ترى على دي دوماج جو كومبرون با تا بيز ناسيما الزوله السلام عليكم نسيمة سلامة انا نتكلموا على القرايه قلت لي بنتي لازمني تخرجيني دكتوره ولا صيدليه ولا بيلوتا جاتني نخرج شيف كويزينيير ليلى مدن تحب تخرج طباخه كيما ماماها ليلى مدن مو جو سو فوا كوم اون انسيانت او بريمير بروف دو فرانسي ان بلوس سا باي تري بيان ان فرانس ميو كو ديتر شيف كويزينيير با وي مي نو مي جي دي سا او بيف الشيخ علي الشيخ ميم الاستاذ استاذه مليحه Maman, je crois la maîtresse elle a dit 11 ans. Voilà, cher l'anglais. Maman, je pense que ma maîtresse elle a dit 10 ans, 11 ans. Je pense. Je suis que 10 ans. Ben, pour être. Oui, tu crois, dernière. Enseignante. Enfin, un prof. C'est 10 ans, 11 ans. 10 ans. Il y a 4 slimes. Nous connaissons les morts, les chiots. Blame et win, le bac, ce sont les chiots. البلاد تقراي هنا في يمانيا تخرجي شيخة هنا زعما تقراي 10 سنين باش تخرجي شيخة با مامو بلاد سي با باغي كون فرونس البلاد دي صرا راهي هناك العالي وين هما الزريط با وي تا وين مو قال لك لي زونفون البلاد هاكا وساند ليترونجي هضر مادموزيل شو تقام كذا كيكوني باغيان شاك فوا شو تقام يكفو سكوس وصغري ميقيح تك تعيد العمة تك تعيد الأم تك تعيد الشوكولا تك تعيد لغوة تك ت ماما لا سمين بروشين نا با ايكول جودي فندردي فوالا داغ هذا الولا سأهرب إلى الجزائر ليا في ان ميتي او تو فا تي تيبانوير اسيور تون الزولة نادية ياسمينة جو دي Toujours à ma fille qu'elle a de la chance d'être en Europe, elle peut choisir son avenir. Ah oui, Vrana dira Maman, qu'elle va bien choisir et toi aussi, ma chérie. Bah, moi je veux être. Moi je veux vendre des médicaments pour maman. Je vais lui donner. Pour maman, Ken, d'ailleurs. Non, pour moi, pour. Non, pharmacie, bah, je vais nous aider, maman. Non, mais à tout le monde, famille, quoi. Pour toi aussi. Ah, quand c'est ça, il y a. Allez, qu'on coupe ton tomatin. On coupe ton tomatiche. Prépare sa rire, là. Please, préparez-nous pour ma croûte. Maman? Non. Tu vas en te faire ma croûte? Ouais. Adina khadim, adina khadim. Maman a dit il faut être enseignante comme ça tu auras beaucoup de vacances. Ouais. Maman, mais les maîtresses, tu vois les profs, ils sont bien payés. Mais s'ils font un jour de grève, bah ils sont pas payés. Ah bon? Bah oui. Tu crois si ma maîtresse elle est pas là demain, est-ce que elle sera payée? Bah non. Je ne sais pas moi. Bah nous. Ah maman, mais non, non. Le chic. Non, c'est maman. Tu vas avoir une croûte. Lila Meden, voilà, prof d'anglais, c'est très bien. Moi, je connais. Si, moi, je connais un peu l'anglais, mais pas tous les mots. Hein. Il faut avoir la chose, voilà, tu fais. Eh, ils veulent pas mon travail. Et tu vas avoir une dentiste. Dentiste. Vraiment, quoi, tu vas avoir une dentiste. 10 ans. Des tests 10 ans mon mari conduit camion poubelle mais alhamdoulillah bah oui oh, ça doit puer alhamdoulillah youn ma yufa khdem hadi yhdem hadi hadi hamdar bath yishkar vous avez des beaux cheveux cœur
صحي تاكير اشو ديري انا نديري انا دوك رضا فارماسيان سي اوسي بيان اخدم اين تخدمو ديالها سي فارماسيان سي بيان سي ان بون ميتيي تا في مامون ميز انفون pourquoi tu parles en arabe pourquoi je parle arabe ouais. parce que il y a ouais il y a Massima elle est française tu es Elle a dit tu es formidable. Lenou galère dans la taqbayli. Maman elle a dit tu es formidable Firouz, Nassima. Merci Nassima, shukran. Tu fais quoi pour aujourd'hui elle fait de la salade. Enfin elle est en train de commencer. Gratin. Elle a fait un gratin, elle a fait du charba, elle a fait du piment. Et non, elle va faire du piment, elle va faire la galette et voilà. Voilà. Ton mari il travaille dans quoi? Il travaille dans le chantier. Voilà. C'est. Monsieur Moustache, c'est qui ça? Le commerce, dites-moi. Ni? Ah, maman, à côté là, chaussures. C'est qui ça? Le commerce, après ça, dans la guerre, il y a des bâtiments. Maman, après, voilà. Ils vendent des chaussures ou des robes? Des robes. Les robes. Les sandales, les babottes. Mais si... Les robes soirées, les robes mariage. Mais là maintenant il a où enfin... Vous avez tout vendu. Où est-il ravi Mais si le prof absente. Ah, des machines live. Un peu de cheval. Mais non, je paye pas. D'accord. Mais Maden a dit, mais si la prof s'est absentée avec une justification en... Non, Lila, la grève. Oui, non, quand elle est absente. Non, toi, Allah. Ben oui. Mais la grève, quand c'est pas payé. La grève, je sais pas. Mais quelqu'un est tombé malade, sur les centres. بابا ما يدي تساوي الكونجي ما هلفيرنا ارفيرنا تخلصون il faut faire ce que tu aimes Fadj bah moi j'aime bien être voilà Fadj اتخفيرين تحمل ما بغا تفع شاف كويزينيير تفع شاف كويزينيير non moi je veux être pharmacienne بقا تروحو واش يمنسي مكلا غورس يحملنا ولا maman en fait tu m'hésites toi En fait, quand je vais être dentiste, bah tu vas dire tu me fais mes dents. Quand je vais être dans l'hôpital, tu vas m'aider à faire un truc. Quand je vais être chef, bah je vais manger là-bas. Quand je vais être pharmacienne, bah tu vas me prendre des médicaments. Bah je fais quoi? Ouais. Bah, mais t'es en train de m'hésiter. Une folie là. C'est Dieu qui décide de notre avenir, Jam. Ouais, moi je suis pas. Flora, bonsoir ma chérie, ça va, Dida. Les études, c'est important, Fadj. C'est bien le bâtiment. Maman a dit c'est bien le bâtiment. Un bâtiment crade. Voilà, t'es réveillé, on a pris les coupures de l'obsol, regardez. J'arrive, maman. Moi, je n'ai pas de fond d'ailleurs, ils sont en d'ailleurs. Inch'Allah. دوري يا صالحة Oui. Pour comprendre. Oui. Deuxième. Bah. Il y a une formation, c'est vrai. Monsieur, il y a une. Pour moi, t'es la meilleure, Biden. Merci. Non, la grève, ils ne sont pas payés. Voilà. Eh, hey, la grève, tu te laisses là, là. Mais il y a une meilleure, tu te laisses. Je suis arrivée, Zahia.
السلام عليكم مزاهية، مرحبا. مرحبا بك. لا سلطة قلت في الوقت المكوبي على الخضرة شوية شوية، هاولي قطعت كاع الخضرة شوية شوية، درت الخيار طوماطيش غادي سلطة ياسمين وبصل. Elle a dit tous les métiers sont bons mais il y a des métiers plus faciles que les autres. نزيدو المعدنوس سنو معدنوس. Tu es formidable Ali. Oh là là, c'est parfait maman. Azrael de Jouazni, c'est pas de magnifique. يا لي بارك لقص في المير شويه دير دي سابورت المير كل ديس في المير قربي مليح 1 مينوت زاري سبونش شكيت نتاح على ريحه الكمون هاوليك قطعت كل شيء وي سا سون تري بون ها مليحه ليلى كنت عم تخمط هاولي قطعت كاع الخضره هكا ومن بعد نديرها لاصوص ومن بعد تسخن مع لاصوص فورا الخدمه تخمر غير فلفل فلفل بشويه سباي فلفل دي شويه شويه فلفل شويه سي شيف ميم ثوم شويتو هاوليك ديروا شويه ثوم فلفل حار ندير شويه الملح Ouais, il y a trop de fumée. Mais ah, j'ai d'abord chaud dans les commentaires. وعليكم السلام لواتي اهلا وسهلا يبوسد خماس بيطي الفلفل مجور او لا لا سي بون اون مينوت Thank you.
دايرين لا روسيت ابريت سيرو جوستريه او بلوس خمرتي دي لاشين يوتيوب سيني فغندا روسيت ستيف دي لاشين باشو دي لاشين مع الزرو ديال داك اللي تخدم مع الزرو ديال كويزيني ان بروتو كومباني Merci. Azul, qu'est-ce que vous préparez aujourd'hui, Sarah? C'est bien ça, Ahmad. Regarde, est-ce qu'on doit être en courgette? Ma qui fait une ouillazère? Un lien de chouïf, le fait, arôme, la salade, charbon. Ma chouïe, un charbon. قلت لك تسمسخ ليا كولي لا تيزان ذنك ذنك يا با دو كومونتير ماما لا صوص دو Ça sent bon, Lila. Mais qu'est-ce que c'est que ce mot? Tu veux une huile d'olive, non? C'est c'est le vert? Huile d'olive, le tel. J'aime le chocolat, j'aime le winner, mes amis. Ça c'est bon. Hein. Même le partage, il faut même le partage. Maman, ça j'ai goûté, c'était trop bon. Ben oui, c'est tout souif. Ouais. Même le partage, il faut même le partage. Ça ira. Je pense qu'ils sont en train de manger. Hein. Pourquoi, mes amis? Ouais, bah pour l'instant, c'est tout. Nous sommes fiers. C'est le gâteau nier. Ça c'était trop bon. Gâteau il est sous Ifkea. J'ai partagé Firouz. Voilà, mais c'est un partage. Tu vois les offres, tu partages, il te plaît. Firouz, j'espère que. Surtout le partage, c'est vraiment le partage galère. Maman, ils vous font ma vie à la vie. J'espère qu'on se voit un jour. J'habite en 95. J'aime bien ta simplicité. Non, je suis là, les enfants, là, avec plaisir. Tu vas bien, ma belle Firouz. Ezoum, Léa. Ezoum. Aïra, aïra, tu y as un peu de chemin. Tu t'es dit, une telle, tu me connais à l'air. Aïra, pourquoi? لاشود نخدم هذا نخدم هذا كلش نتناول كلش واش نتناولي فيه مودير اقتصاد دير مين كاين يا تولي خدم تبقى في البارطاج ماكسيموم بارطاج مي كنت نحاول ندير لكم في البارطاج شمتان قالوا في الصوالة طولية يا ربي انت معاون فوق على سنت شمن وكنية يا سورة وما بغا ملف كملا غير لقيت عاون اي لو يتعاون مالا بوكوا سا تو اغيزون كيموش ولا لا كيموش Ezoul a fait rouge. En toi, que je mette une boîte pour les rouler. Maman, tu as dit, moi, je t'aime et je te partage. Un cœur. Cœur. Ça fait ta cœur, merci. Ne te bagarre pas, ma chérie. Voilà. Ouais, maman, elle veut dire ceux qui ont un
nous abonnés parce qu'ils font de la politique. Elle a dit toi tu te bagarres pas. Ouais, il faut se bagarrer. Oh là là, il est rime. Je me rends sur le cadre ou est-ce pas sur le cadre? بوجي يطريد وصدع كل دقيق زي روح هذي نسقي ما تزرب تزرب صحيح زي يا وتمع اشتادو ما وصير اي لوف يو الفيشو واحد سيارة تري كونينة الفيشو ايه فلفل ايه فلفل ها هم دي فلفل هلي يسمو كل كان جوازين هلي يسقي فيس بدي يسقي الفورة اسوالي الجواز اجل بساسان سيس كاد يحمول صحيت احط بولدا ساعة ماما حطيت ساعة نشوف دي فلفل وغلوم فيفا هما قوران دي فلفل كسرة والحميص Moi je suis de Bidjaya, Pierre. Marie Belle et à quel cœur? À ce moment-là, on a fait mon nom, on a fait tichir. Et là, ça va, Saïd là. On a fait à Bidjaya, Yvan, Gay, sans porte en haut. Et nous, la fille, ça va, Nina. Moi aussi, je fais de la galette et du fil. Ben oui, alors on dit fil fil. Tiens, tous, Haben, tu mourses. هذه يا وضع كنية في الفل النيال انت مورس وعلا تفيش عاتي الشاف ماما شفي رمضان بلايد ماشي اوشين اي بابا انت اوشين اينو اوشين بروس با بلايد ها با بلايد قرين كينو غلا اوشين مكي كاكو نبتاتو غالما بلايد مسكني فاقا دو ناغول Non, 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 commentaires, non, non, mais je l'ai pris, non, Guitin, chérie. ولا ما سمية الصلصة عطايا عود نفي غالب العيد سمية
البراعم. سي أمي. السلام عليكم أم فارس. يو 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 أم فارس. تسينو. أسلمتك واش راكي الحبيبة؟ كمي عوزة بسامية. سكوا تمشي بي. ها؟ فين شيري؟ أنت شيري سبايا غاغرو. شي شي وين هاي مي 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 غيبة مي مي خليتيني خليتيني مي مي الله يسلمك يا سامية. ربي يشفيك ان شاء الله ام فارس. عندي فيك ربي يشفى العجلين ان شاء الله. تهلي في روحك شحال هاري مانين. ربي يشفيك يشفي كاع المؤمنين. نو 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 كريس بوان. لا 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 اريد دي كومونتير جامي كويزيني. فهمتك انت مغور انت تكويزيني انت تغاش متنوال كي قران كينيزي كي يما هاي مالني ولا هاي مالني ولا فرق لي وقع هاتي مغرم تنكاس طريحة كل تتني ولمت وي نطريت تاويمت الماكلة عم السلطانة ماني فو فو دارتي رسيت دابا ما بخو باوبلي تاشين أكل كتابي نوب وانا ماما نبدا كلي موينا نعم مي كفاهم هاكي نيا Tu veux les commentaires? Mais il n'y a pas de commentaires. Ah bon? Enfin, il y en a, mais. Perle de bleu, salam, Flora. Salam, Flora, je vous suis souvent, mais c'est la première fois que je vous commente. Ah, d'accord. Elle a fait commenter à Perle bleu. Assalamu alaikum. Les commentaires à Salam, le live Perle bleu. Bisous, Flora. Taliqat. صحيت بيغ بلو عسلامة ينام صحيت سامية ثن ميرثيم صحيت كير عسلامة مي بروبليم القبايل وقت تعاوننا راه كير ولاش ولاش انتما ولاه خلي البويغا كوتا ديجا البويغا ها حاولي دي كومونتي روح حاولي ندور روح يامي مسكا لا فوطو اوكي سقار بيت ناس نزوم Regardez. Faire ça pour ce niveau. Attends. Qu'est-ce que c'est que Regardez bien le poulet. Très bon.
La photo entière. Je pense que j'ai un peu abusé. Hein. J'adore ta cuisine. C'est qui qui a dit ? Alors. Chantilly sitting. Ouais. Vous allez y aller. Vous avez vu comment je transpire ? Vous avez marqué notre nom. Est-ce qu'il y a des lèvres ? Chef, Rocky. Maman, elle a dit quoi? صحتك يا موش. سمعتي من سين وين ولاد كنيا؟ ليا تعرف. قريش خويا دغرهم دقيقة. دقيقة. Je tourne rien, c'est vrai, Guillaume. Je veux faire allumer ma prière. Pouce bleu, mes amis. Pouce bleu jaune. Pouce bleu. Sinon, le live, il a commencé. Firo, j'ai fait le gratin de chou-fleur. Très bon. Absact, comme. Même chou-fleur, je m'aime peut-être même te la rousser ta gueule. Même je m'aime peut-être même te la rousser ta gueule. Elle est belle et une très belle famille, que Dieu vous protège. Merci. Plus de j'aime, mes amis. Ezulfirouz, dites-moi s'il vous plaît. Maman, elle a dit elle veut une recette pour ses cheveux parce qu'ils sont secs. Avec ma machine. Ma chaîne YouTube. Elle s'est fait une telle recette, Dina. اش بوبي وزيكي هذا حرشاو اري خسا موسي دار بوغان لا ماما مام ليا خدمه س الزيت ميا با كومونتير لا قاسكا طابيني وعلي متكنسي حدايين وعلي متكيا راغلوم الله يبارك Il m'a ce beau gérard, il y a, il l'est. Ah, mais c'est que je vous montre. Il faut sauter d'autre bas. Non. C'est bon, il n'y a même plus de commentaires. Pierrot, je vais aller faire ma prière. Adi, qu'vela, b'inchallah, t'es aziz. Sahit. J'ai fait beaucoup de j'aime Lia. Merci. Ah, j'ai faim, Louza. Walent, il faut la rachouiller une ziz. Maman, est-ce que quand tu fais le ramadan, est-ce que ça te donne envie de manger? Ah, ben oui, Louza. Regard, toujours. J'ai déjà lu ce commentaire.
كوبير اللايف ومن بعد تخما فيديو مش تروح توالي مع الجواز هنا كي دي فيها وي كون tu lis mon commentaire il y a dit mon nom attends Leïla c'est ça moi je pense que c'est Leïla hein. Ouais, mais il n'y a que ton commentaire. Hein. Moi aussi. Dis mon... Lila. Non, Lily. Drissi. Lily. Azoula Lily Drissi. Aslam Aylem. Mais ça y est, comme moi, là, un petit air. كوكو سالا سلام اينام الله يسلمك انت الوغرو من نمكي دي فغ ها تمارا ترغو تمكي دي فغ وغرو مني ترغو با نو انتوش با شو لي با مي ميساج سي ها انيسا ثاقيا ثاقيا ستيكي شبا غوري يبارك فيك انيسا الزولة شبحة سلام اينام اشكي تنورا حموش اشكي والله يفضم القاطو اها سنضيف الفل الزولة نينا سماتي سلام اينام ماما كنت تسور je pense c'est cuit Ah oui, j'ai un gâteau. Juste moi, je vais me couler. Miami. Maman, je t'ai préparé le truc. Waouh. Miami. Madame, t'aimes qui dit faire? Je peux manger. هكا هي ميزامي راكو نجا راكو نينا وكان يوزا من سينا صح فطوركم يعني تسولي العباد رمضان سيري كي مازال ميرسي بوغ البارتاج ميرسي بوغ لي جا روح تقيم هاي نص الزل عقلي شوي لا روح تقيم روح سي بون ميرسي بوغ الكومونتير بيزو روح الى اللقاء غدا ان شاء الله الزولة لاميس نورا سلام اينام صافا يحميني ام كتيلي اظن كلا يما مثمثني راويم شكرا على التعليقات شكرا بوغ لي لايك ان شاء الله ها سولاف ان شاء الله سلعجلان هكا ميزامي هيو بعد تخما فيديو مشطوح باي باي صحتك كيموش على زكا ما يبغى ربح حنين باي باي قوم بيزو